when revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. I say uzobane veki enomahlala prophesy. Lena iveki esingena kuyo Isaiah yonke iminyango ibivalekile ebomini bakho. Thank you so much for joining us. Abram Shiani, it's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's power for power. It is prophecy. People bafumana in prophecy zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo. Abantu imali zabo bezibanjiwe. Abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo. Sibona abantu bencedakala. Sibona abantu bebegula bangene bethwele. Baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. God bless you, child. I'm telling you, testimony says abantu bebepropegile bakhululekile abantu bebengabangeli bathola imisebenzi abantu behambiswa nezilwane bashiya izilwane zabo unamabhadi unamashwa nento zakho ezibotshiwe empilweni yakho ucela ukuthatha ngizokubamba ucela ukukhulula into zakho uhanjiswa nesilwane waba nesimnyama unomgqwaliso ucela unceda wena this time around because ichawe lamachawe liza endaweni ekufutshane kanye nawe inkonzo enamandla inkonzo yebhafu nalapho sikhapha khona into zakho ezibotshiwe nalapho sikhula khona imisebenzi nalapho sikhulisa khona inhlahla yakho register ngoba liza endaweni ekufutshane kanye nawe inkonzo enamandla inkonzo yebhafu ichawe lamachawe ufikile register now. God bless you. Senza njalo yokuhlala. God bless you. Alifika ngaligalelekile ichawe lamachawe kule nyanga kaSeptember kwindawo ekufutshane kuwe ndizogeza inyawo ndizokususa lento bayifakayo ezinyaweni zakho ezinaliti abasifaka phansi kwenyawo zakho lo meko bawufakayo kuwe ndizonqothula ndizokususa okwesibili ndizokusebenza ubuso bakho abanye banxitshisa ubuso bexhekwazana unomgqwaliso unesimnyama unamashwa into zakho ziyaqotha zihamba kancinci ndiza kwindawo ekufutshane kuwe nezo ntsebenzo zombili phatha nje imbewu ka-1,000 rands uzohlala nam phansi ndikuxelela indaba zakho ndikuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho kanti ke abantu abafuna ikhomboza mhlawumbe zikhona
on a price of 500 rands. Wena ufuna ikhombo uyeza njena uphathe umnikelo wakho ngange-500 rands uthi ndizowufuna ikhombo zakho tshawe, okanye ndizowufuna amayeza ngoba iyeza lomeko ndizabe ndinalo, iyeza le-high blood ndizabe ndinalo, imbiza yoomama nembiza yootata, oomama banengxaki nokungafumani bantwana, nee-fibros, ootata abanengxaki ekamereni, ndiza nawo onke amayeza, iyeza lokuxhuzula, iyeza labantu abaphambanayo, khona ndizabe ndingayiphethanga neekhombo zokubuyisela into yomntu emntwini. Ndiza kwezi ndawo ezilandelayo starting on the 7th of September. It will be on a Monday. Bantu base-Stutterham, andifikanga ndigalelekile endaweni yase-Stutterham umntasekhaya. Ndizawufika apho ngo-8 o'clock ekuseni. Ndizabe ndilapha eMlungisi apha e-Community Hall eMlungisi exactly ngo-8 o'clock until 1 o'clock. Xa ndiphuma apho on the same day ndizawube ndisebhisho. Bantu basebhisho zilungiseleleni ngoba ndiza kuni apho ndawufika ke ngentsimbi ka-2 o'clock until 5 o'clock. Ndizawube ndilapha e-Town Hall, so abantu baqala ufika even from ngentsimbi yokuqala ngo-1 o'clock. Ndiphume apho on the 8th of September. It will be on a Tuesday. Bantu baseQonce, andibuyanga ndifikile iTshawe namaTshawe, ndilapha e-El Shaddai Guest House ekuseni ngo-8 o'clock. Ndawube sendilapha abantu babaleqe ngo-8 o'clock nofika ngo-9 latest to 10 abethe sowukhona apha e-El Shaddai Guest House eQonce apha etawuna. Ndicela ke uleqe apho. Then xa sendiphuma apho ngo-2 o'clock uya phambi ngo-3 bantu basezwelitsha ndiza apho eholweni ezwelitsha. Zabe ndilapho ezwelitsha apha eholweni lasezwelitsha. Abantu basezwelitsha, I'm coming for the first time apho ezwelitsha. Ndiza kweli holo lenu likhulu apha ezwelitsha. Ndawufika apho ngo-2 o'clock xa ndiphuma apha endaweni yaseQonce. Kanti ke ngomhla we-9 apha kwinyanga kaSeptemba abantu baseKomani banentlahla kakhulu ngoba iTshawe lamaTshawe liyabuya apho endaweni yaseKomani. Ndizawuqala apha eLady Fred eTown Hall exactly ngo-8 o'clock ekuseni. Ndizabe ndilapha eTown Hall. Bantu base-Lady Fred leqana apha eTown Hall ndizabe ndilapho ekuseni ukuyotshophana ngentsimbi yokuqala. Xa ndiphuma apho ngo-2 o'clock ndizabe ndilapha Indoor Sports Center kwalapha eKomani, Indoor Sports Center ngo-2 o'clock until later. So leqani apho e-Indoor Sports Center ngo-2 o'clock. Uphatha imali engange-500 rands for ikhombo, uphatha imali engango-1,000 rands for one-on-one, uhlale kanye nam phantsi. Xa ndiphuma apho ngomhla we-10 ngomhla we-10 ndiza eMthatha. Bantu baseMthatha othathayo ndiza apha eTown Hall apha eMthatha. Ndizawufika apho ke eMthatha eTown Hall exactly ngo-8 o'clock ekuseni. Ndizobona abantu baseMthatha until 1 o'clock. Xa ndiphuma apho ndileqe eNgcobo. Bantu baseNgcobo iTshawe lamaTshawe labe lilapho eNgcobo exactly ngo-2 o'clock ngomhla we-10 apha kule nyanga kaSeptemba. Abantu mabaphume 500 for ikhombo, ufuna uthenga nje ikhombo zodwa 1,000 rands for ama-1-on-1. Xa ndiphuma apho ndileqe endaweni yase-Ayidutywa nge-11. Bantu base-Ayidutywa nge-11 kaSeptemba ndawube ndilapho eTown Hall but 1,000 rands for ama-1-on-1, i-500 rands for ikhombo namntu ofuna ikhombo. Kanti on the same day ndiqala ngo-8 apha e-Ayidutywa ndiyophela ngentsimbi yokuqala. Then ngo-2 o'clock bantu baseCofimvaba ndizabe ndilapho eCofimvaba eTown Hall exactly ngo-2 o'clock uyodika phana ngentsimbi ka-5 o'clock apha eTown Hall. Andifuni ukuphoswa. Ngomhla we-12 kaSeptemba abantu baseNtabankulu babazilungiselele ngoba ndiza eNtabankulu apha e-Community Hall apha eNtabankulu kweli holo likamasipala. Ndawube ndilapho ekuseni ngentsimbi ka-8 o'clock. Abantu bafike from 8 until 1 o'clock. Kanti ke ngo-2 o'clock the same day ndiza endaweni yaseBizana. Bantu baseBizana ndiza apho exactly from ngo-2 o'clock uyodika pha ngentsimbi yesihlanu. Bantu baseBizana ndizabe ndilapha eWisile eTown. Phumani ngobuninji benu 1,000 rands for ama-1-on-1, 500 rands wona mntu ofuna nje ikhombo sikaMprofethi. Masidibaneni khona osoziboma inisikelele isenza kanjalo. Abantu baseRustenburg babasilungiselele ngoba iTshawe lamaTshawe liza eRustenburg ngomhla we-5th of September. It will be on a Saturday exactly in the morning at 10 o'clock. Ndawube ndilapho at the Ben Marais Hall. That's where I will be. Ndicela uphathe imbewu yakho ka-1,000 rands uzohlala nam phantsi ndixelele iindaba zakho. Ndisisa intsebenzo yokugeza iinyawo, ndisisa intsebenzo yokuhlamba iinyawo zakho, ndibe sendimnika
ukunikeza nekhombo sikamprofeti ndiza apho at the Ben Maris Hall exactly ngo-8 o'clock in the morning. Ungafika ngo-8 latest ngo-10 o'clock makakubethe selulapho. God bless you bantu basebe Rustenburg. Masidibaneni khona 5th September. I'm coming back there and ngizabe ngikubusisa ngikubekele isandla. God bless you usenza. Abantu base-Johannesburg ngicela bazilungiselele ngoba I'll be coming to Johannesburg exactly on the 4th. It will be on a Friday. Ndiza apho ekuseni ngo-10 o'clock at the Boys in Hotel in Joburg. Ndabe ngilapho imini yonke from 10 in the morning until later. Uphathe imbewu yakho ka-500 rands for ikhombo, uphathe imbewu yakho ka-1,000 rands for ama-1-on-1. Kanti-ke wena muntu ofuna ukubekelwa isandla ngicela uphathe imbewu yakho ka-200 rands ngoba zabe nayo nenkonzo apho zabe ngibekela khona abantu izandla, ngibabusisa, ngibanikeza nayo into ezakwazi ukunceda kwicala lenhlahla. God bless you. Niseza kanjalo. Amen. God bless you, Lichawe lamachawe. But I'm telling you, testimonies seziqalile ziyenzeka. Abantu bebephrophekile, bakhululekile, abantu bebengaphangeli, bathola imisebenzi, abantu behambiswa nezilwane, bashiya izilwane zabo. Unamabhadi, unamashwa, nento zakho ezibotshiwe empilweni yakho, ngicela ukuthatha ngizokulamba, ngicela ukukhulula into zakho, uhanjiswa nesilwane, waba nesimnyama unomgcwaliso, ngicela ukunceda wena this time around, because ichawe lamachawe liza endaweni ekufutshane kanye nawe nenkonzo enamandla, inkonzo yebhafu, nalapho sikhakha khona into zakho ezibotshiwe, nalapho sikhula khona imisebenzi, nalapho sibuyisa khona inhlahla yakho register, ngoba liza endaweni ekufutshane kanye nawe inkonzo enamandla, inkonzo yebhafu. Ichawe lamachawe ufikile, register now. God bless you. Senza njalo yokuhlala. God bless you. Asazawutha amanzi. Asazawutha. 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 Ngiyacela naba bakumoshileyo ungathandazeli uba mabafi. uThixo makabagcine, uThixo makabagcine kancinci kwenzela irainbow mayiqala ukuvela mayivele bekhona ababebehleba ngawe, ababebethetha kakubi ngegama lakho. Wait a minute, oh God, khawubheke itafile phambi kwababandezeli bama, mabangafi ngoku. Sungcama Thixo, mabake bahlale ngoba nansi rainbow, nansi rainbow, nansi rainbow. Siyahlangana into zakho, nansi rainbow, siyadibana into zakho, nansi rainbow. Hey, i-rainbow nansi, siyakhululeka into zakho, nansi rainbow. I speak kwaba bantu ababophe impilo yakho, kulama chaina abophe. Ngibona abantu ababotshwe ngasemva bafakwe intambo, mawaqhathuke lama chain. Now watch out, ushers, something is about to happen. Lama chaina abophe impilo yakho, lama kudala fanele kudala wabakude, lama gwirha akubophile, lama gwirha akubophile. Ndiyakhulula ngoku, ndiyakhulula ngoku. Ndibona amandla kaMoyingcwele ebabamba one by one, ama-trainer ayaqhathuka. Now I allow the angels masingene phakathi kwabo, I allow the angels zingene phakathi kwabo. Makhawuka ama-trainer, makhawuka ama-trainer, makhawuka ama-trainer, makhawuka ama-trainer. Bring them in, bring them, bring them, bring them. Koshana makos. Mkhululeni, mkhululeni in the name of Jesus, mkhululeni. But I'm telling you, testimonies seziqalile ziyenzeka. Abantu bebephrophekile, bakhululekile, abantu bebengaphangeli, bathola imisebenzi, abantu behambiswa nezilwane, bashiya izilwane zabo. Unamabhadi, unamashwa, nento zakho ezibotshiwe empilweni yakho, ngicela ukuthatha, ngizokulamba, ngicela
ngicela ukukhulula into zakho uhanjiswa nesilwane waba nesimnyama unomgcwaliso ngicela ukunceda wena this time around because ichawe lamachawe liza endaweni ekufutshane kanye nawe nenkonzo enamandla inkonzo yebhafu nalapho sikhapha khona into zakho ezibotshiwe nalapho sikhula khona imisebenzi nalapho sibuyisa khona inhlahla yakho register ngoba liza endaweni ekufutshane kanye nawe inkonzo enamandla inkonzo yebhafu ichawe lamachawe ufikile register now. God bless you. Senza njalo yokuhlala. God bless you. Alifikanga ligalelekile ichawe lamachawe kule nyanga kaSeptember kwindawo ekufutshane kuwe ndizogeza inyawo ndizokususa lento bayifakayo ezinyaweni zakho ezinaliti abasifaka phansi kwenyawo zakho lo meko bawufakayo kuwe ndizoncothula ndizokususa okwesibili ndizokusebenza ubuso bakho abanye banxityisa ubuso bexhekwazana unomgcwaliso unesimnyama unamashwa into zakho ziyacotha zihamba kancinci ndiza kwindawo ekufutshane kuwe nezo ntsebenzo zombini phatha nje imbewu ka-1,000 rands uzohlala nam phantsi ndikuxelela iindaba zakho ndikuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho kanti-ke abantu abafuna iikhomboza mhlawumbe zikhona on a price of 500 rands wena ufuna ikhombo uyeza njena uphathe umnikelo wakho ongange-500 rands uthi ndizowufuna iikhombo zakho tshawe okanye ndizowufuna amayeza ngoba iyeza lomeko ndizabe ndinalo iyeza le-high blood ndizabe ndinalo imbiza yoomama nembiza yootata oomama banengxaki nokungafumani bantwana ne-fibros ootata abanengxaki ekamereni ndiza nawo onke amayeza iyeza lokuxhuzula iyeza labantu abaphambanayo khonto ndizabe ndingayiphethanga neekhombo zokubuyisela into yomntu emntwini ndiza kwezi ndawo ezilandelayo starting on the 7th of September. It will be on a Monday. Bantu base-Stadarem andifikanga ndigalelekile endaweni yase-Stadarem umntasekhaya ndizawufika apho ngo-8 o'clock ekuseni ndizabe ndilapha emlungisi apha e-community hall emlungisi exactly ngo-8 o'clock until 1 o'clock xa ndiphuma apho on the same day ndiyawube ndisebhisho bantu basebhisho zilungiseleleni ngoba ndiza kuni apho ndawufika ke ngentsimbi ka-2 o'clock until 5 o'clock ndizawube ndilapha etown hall so abantu baqala ufika even from ngentsimbi yokuqala ngo-1 o'clock ndiphume apho on the 8th of September. It will be on a Tuesday. Bantu baseqonce alibuyanga lifikile ichawe lamachawe ndilapha e-El Shaddai guest house ekuseni ngo-8 o'clock ndawube sendilapha abantu babaleke u-8 o'clock nofika ngo-9 latest u-10 abethe sowukhona apha e-El Shaddai guest house eqonce apha etawuna ndicela ke uleke apho then xa sendiphuma apho ngo-2 o'clock uya phambi ngo-3 bantu basezwelitsha ndiza apho eholweni ezwelitsha zabe ndilapho ezwelitsha apha eholweni lasezwelitsha abantu basezwelitsha I'm coming for the first time apho ezwelitsha ndiza kweni holo lenu likhulu apha ezwelitsha ndawufika apho ngo-2 o'clock xa ndiphuma apha endaweni yaseqonce kanti ke ngomhla we-9 apha kwinyanga kaSeptember abantu basekomani banenhlahla kakhulu ngoba ichawe lamachawe liyabuya apho endaweni yasekomani ndizawuqala apha eLady Fred etown hall exactly ngo-8 o'clock ekuseni ndizabe ndilapha etown hall bantu base-Lady Fred leqana apha etown hall ndizabe ndilapho ekuseni ukuyotshophana ngentsimbi yokuqala xa ndiphuma apho ngo-2 o'clock ndizabe ndilapha indoor sport center kwalapha ekomane indoor sport center ngo-2 o'clock until later so leqane apho indoor sport center ngo-2 o'clock uphatha imali engange-500 rands for ikhombo uphatha imali engango-1,000 rands for one-on-one uhlale kanye nam phantsi xa ndiphuma apho ngomhla we-10 ngomhla we-10 ndiza eMthatha bantu basemthatha othathayo ndiza apha etown hall apha eMthatha ndizawufika apho ke eMthatha etown hall exactly ngo-8 o'clock ekuseni ndizobona abantu basemthatha until 1 o'clock xa ndiphuma apho ndileqe eNgcobo bantu baseNgcobo ichawe lamachawe labe lilapho eNgcobo
ehlobo exactly ngo-2 o'clock ngomhla we-10 apha kule nyanga kaSeptember. Abantu mabaphume 500 for ikhombo. Ufuna uthenga nje ikhombo zodwa 1,000 rands for ama one-on-one. Xa ndiphuma apho ndileqe endaweni yase-Ayidutshwa nge-11. Bantu base-Ayidutshwa nge-11 kaSeptember ndawube ndilapho e-Town Hall. But 1,000 rands for ama one-on-one, i-500 rands for ikhombo. Namntu ofuna ikhombo. Kanti on the same day ndiqala ngo-8 apha e-Ayidutshwa yophela ngentsimbi yokuqala. Then ngo-2 o'clock bantu baseCofimvaba ndizabe ndilapho eCofimvaba e-Town Hall exactly ngo-2 o'clock uyodika phana ngentsimbi ka-5 o'clock apha e-Town Hall. Andifuni ukuphoswa. Ngomhla we-12 kaSeptember abantu baseNtabankulu mabazilungiselele ngoba ndiza eNtabankulu apha e-Community Hall apha eNtabankulu kweli holo likamasipala. Ndawube ndilapho ekuseni ngentsimbi ka-8 o'clock. Abantu bafike from 8 until 1 o'clock. Kanti ke ngo-2 o'clock the same day ndiza endaweni yaseBizana. Bantu baseBizana ndiza apho exactly from ngo-2 o'clock uyodika phaa ngentsimbi yesihlanu. Bantu baseBizana ndizabe ndilapho eWizile e-town. Phumani ngobunintshi benu 1,000 rands for ama one-on-one, 500 rands for namntu ofuna nje ikhombo sikaprofethi. Masidibaneni khona. Osoze ngoba inisikelele liseza kanjalo. Abantu baseRustenburg mabasilungiselele ngoba itshawe lamatshawe liza eRustenburg ngomhla we-5th of September. It will be on a Saturday exactly in the morning at 10 o'clock. Ndawube ndilapho at the Ben Maris Hall. That's where I will be. Ngicela uphathe imbewu yakho ka-1,000 rands uzohlala nam phantsi ndixelele iindaba zakho. Ndisisa intsebenzo yokugeza inyawo, ndisisa intsebenzo yokuhlamba iinyawo zakho, ndibe sendinikeza nekhombo sikamprofethi. Ndiza apho at the Ben Maris Hall exactly ngo-8 o'clock in the morning. Ungafika ngo-8 latest ngo-10 o'clock makakubethe selulapho. God bless you bantu basebe Rustenburg. Masidibaneni khona 5th September. I'm coming back there and ngizabe ngikubusisa ngikubekele izandla. God bless you useza. Abantu baseJohannesburg icela bazilungiselele ngoba I'll be coming to Johannesburg exactly on the 4th. It will be on a Friday. Ndiza apho ekuseni ngo-10 o'clock at the Boys in Hotel in Joburg. Ndawube ndilapho imini yonke from 10 in the morning until later. Uphathe imbewu yakho ka-500 rands for ikhombo. Uphathe imbewu yakho ka-1,000 rands for ama one-on-one. Kanti ke wena mntu ofuna ukubekelwa isandla ndicela uphathe imbewu yakho ka-200 rands ngoba zabe nayo nenkonzo apho zabe ndibekela khona abantu izandla, ngibabusisa, ndibanikeza nayo into ezakwazi ukunceda kwicala lenhlahla. God bless you. Niseza kanjalo. Amen. God bless you, itshawe lamatshawe. But I'm telling you, testimonies seziqalile zenzeka. Abantu bebepropekile, bakhululekile. Abantu bebengakhangeli, bathola imisebenzi. Abantu behambiswa nezilwane, bashiye izilwane zabo. Kunamabhadi, kunamashwa. Lento zakho ezibotshiwe empilweni yakho, ucela ukuthatha uzokulamba. Ucela ukukhulula into zakho. Uhanjiswa nesilwane, uhamba nesimnyama unomgcwaliso. Ucela ukunceda wena this time around. Because itshawe lamatshawe liza endaweni ekufutshane kanye nawe nenkonzo enamandla, inkonzo yebhafu. Nalapho sikhakha khona into zakho ezibotshiwe, nalapho sikhula khona imisebenzi, nalapho sibuyisa khona inhlahla yakho. Register ngoba liza endaweni ekufutshane kanye nawe, inkonzo enamandla, inkonzo yebhafu. Itshawe lamatshawe lifikile. Register now. God bless you. Senza njalo. God bless you. Ngiyabulisa ngelihle igama lenkosi. Ndingumama uSilwana waseMakhaza. Ndafika apha impilo yami imbi kakhulu. Bendingenanto. Ndatshelwa ngumzi wami ekhaya. Bendingenanto. Nomntanami akananto. Kubuhlungu kodwa ubawo ndithe ngongena kwam apha wandincumisa. Bendingenandlu, indawo yokuhlala apha. Ndihlala kwantombi yam. Ndithe ngokuza apha uThixo wandinceda.
wandinika indawo, isite, bathandekayo. Uvuyo lwam lukhulu, kodwa ngoku into ejemileyo kukuba mandifumane isitshixo salaa ndawo. Yiloo nto ndiyabulela kakhulu, ndohlala ndibulela. Namhlanje andiphilanga kakhulu, ndiyagula, ndiyazi uba yintoni. Intloko ibuhlungu, yonke into yam ibuhlungu. Ndiyabulela, ndibulela kakhulu ngothando olungaka.